martanya kita. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate doot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata naga beturpuk jamita di parminggota minggu pasapuluhon lung Trinitatis imana tersurat di barita nauli nasinurat ni si Matius bidu 14 ayat 22 tolhas tu ayat 30. Matius bidu 14 ayat 22 tolhas tu ayat 30 songonom mah di dong disi. Dungi di das-das Yesus ma akka sisianna marparau pajolohon tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saut dipamuli nakok ma sasadasa tudolo martangiang asa dungbot ari holan sahala nana madisi alai anggo parawi nung ngatar holang sian pasir jala disosak galubangido nasida ay alodo alogoi tunasida. Jadi martahi tahuak manuk Roma Yesus madapoton nasida di sisik ni tao. Jadi dung diida sisiani ibana mardalan di sisik ni tawi marlangamma nasida diripu toddi pola mangangguhibe nasida sian biar ni roha nasida alai pitor dipakulingi Yesus manasida nin nama os marohamuna audo unak kamu mabiar dungi ninna si Petrus mamangalusi ibana ali Tuhan anggo hodo hape doko nauro mandapotoko mardalan sianaiki gabe di dokma Roma tong. Jadi mijur ma si Petrus sian parawi mardalan sian aiki mandapoton Yesus alai mamereng alogo nagugui mabiar maibana jadi neng lonong ma gabe di jauhon Tuhan palua au jadi pitor disurdukon Yesus matangan nama nakuk ibana jala di dokma tu ibana si otik kapor siaon ama pola ganggu roham laos bongok manasida tu parawi jadi soma alogoi jadi disobah halak na di parawi ma ibana akanin nama tutudoho anak ni debata ido yang go saat ni turbukip hamo kadungan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus macela do pakuling ni hata ni debata di hita di bagasan obason dina di dok di topik minggu pos marohamuna unak mama biar unang hamu mabiar ninna suku-suku na ada nama bain ganggu manang biar rohata na parjolo nama bain ganggu rohata na paling dasor alusna ala hurang manang magodo hapor seaon ubain nama biar kita molo hudok pesongoni dan nama dok danganong jolma apala sada nama luasian roha nama biar. Tidak ada di dunia ini yang tidak pernah mengalami ketakutan. Itu manusiawi. Alai naneng dohononna molo dirajai roha nama biar. Hati yang terus ketakutan karena banyaknya persoalan kehidupan. Berarti sadar tidak sadar dia sering atau sedang meniadakan Tuhan di dalam kehidupannya yang memberikan banyak tanda ajaib dan memberikan suatu mujizat di dalam kehidupannya. Jadi dia kurang percaya. Napa duahon puasa halak bui mabiar aladang di boto ibana ahana masa diari marsugut. Amanginang mulota boto marsugut neng mate hita aman si batu bota. Molongai boto hamu diusipon Tuhan itu hita mate nama ho 2 na parua mau. Molau ngapitor mangalangin na tabuaw
manang lawa umar delen durina ina mana roha adong do songoni adong do durina ini nak ngaperculi bana mati mabigi alatar songgot jadi rohana tahutan magkabiari ibana na mabahen mati to dina nang pamatangna na patuluhon molohudo dang taboto ari marsuku tu ben na mabiar kita. Kalau kita tahu apa yang terjadi hari besok, kita akan mengontrol, memanage semuanya supaya itu ditunda. Mungkin ada yang demikian. Nah patuluhun wasa halak boy mabiar ala memang pikiran na di pangasahon dan ahana yang dohonon ni Tuhan di parmoluan na seturut dengan kehendak Tuhan. Holan pikiran na terus di patujolo. Apalagi dia akan amar sait molo ngasa ngadapok na informasi sien dokter dungi di fonis ibana di dokom masa bulan nai nama o mamereng parsai tomon nga stadium o paton om ma stadium akhir dinna pitoraha mana dipikiri jolma ini nama diri kudang along benarohana nah nang dohono tamisi sien tolu akaragam bocir ni bahasa halak nama biar sudinai pasti ikon heado hita mengadupi nanang doonota bohado asa masuk soluk tu bagasa roha topik ni mingguon pos maroha muna unak kamu mabiar di bibilta adong do hata mabiar takut khawatir sampai 365 kali 1 tahun berapa hari amangina 365 kali hari. Kalau dipikir-pikir irana dong hadumuan na tasambung sabukom majolo satokin tulurasono 5 hari unang mabiar ninna di bibilta mono tapi kiri muse 205 hari ma ima di bagasa 1 tahun alaniaha oloranga di boto Tuhani ahana masa di parmoluata ubenido 105 hari didongkon unang mabiar asa ganu pari di paingot kita unang mabiar di pardalanan ningolo nakin korina 3 hali mawamu mangedeon unang mabiar aw yakin na holan no naido olo konsentrasi hamu hatatana mago sudah songoni hampir sudah akaparede tak dijulun ledo manang otik alaidang dihayati iba perbedaan daku boto isina lansia di sonna hea di bona pasogit molo tiki makubesi au di bona pasogit di lagu boti doho mapumuanina yang go ina nanong lansia dihafal do deba kornai dan apa lama mereng teks jadi hasurungan na ima dang nagabe ikon duboto na danay dang itap ni disibe hape parinde korina nuaingon itap ni huboto edi jago warot buyaw manaklukon akanot tetapi mereka itu betul-betul bisa menghafal. Saya tidak mengatakan tidak ada yang betul-betul menghayati alai ima parasingan na dohot akka ina zaman nuaing pos rohamuna gunung tua pesongoni do ala upai ngok dotong mola itak ni nok do tumago do hamules di YouTube niku do tumago di siamu marsia jarmarnot ala niaha ai do mabain ede unang mabiarida musik nai ubaga do pe mono boy adong musik na boy sepadan nanang siton muna unang mabiar ho di ngoluke torop dot. Jadi ada memang beberapa orang yang menghayati lagu itu sampai dia betul-betul hafal. Saya tidak tahu apakah Inang Sintua tadi hafal, tapi itu bagian dari hafal. Tidak ada sedikit pun akka inanami peserta kurnakin patuduhon teks tuinahi alai carani namartaki asa boy do YouTube kamu ketukan naina rohaku ubenna ikon pak tap nina kan alai nang dohonon di bagasan tikion sasitongna carani direpe menaklukkan rasa takut kita sebenarnya bagaimana dia martak sadar tidak sadar asa pos rohani akka dongaku marede jadi ikon mantap dotong parjolo dirhenai hidup pikir aku dah sudah do songoni jala molo tadokod do taringo tu unang mabiar mana masa diturpukon on dan na odo pe tabigi jami taon
Ina rohaku mamuka sianda dana sekolah minggu otu hero hita mabiki hata taringo tu cerita mardalam Tuhan Yesus di sisik ni tau. Apa rohon kronologina luar biasa do kronologi ni bohado pangulau ni Yesus doa kasih sianna. Dungi ninna berarti ada sesuatu yang sudah terjadi. Amai ditamui Tuhan Yesus 5.000 hala. Tapi yang dibel tamanginang bidusa pelopat ayat 10 tolu tolhas tu ayat 20 ada orang sotur buki ditamui Tuhan Yesus 5.000 hala. Yesus memberi makan berapa orang amanginang? 5.000 orang dengan bermodalkan apa? 5 roti dan 2 ikan. Yang kita perhatikan di situ apakah mujizat saja? Tidak. Tapi Tuhan itu ingin menaklukkan ketakutan manusia, kekhawatirannya. Sotungdang tukon 5 roti 2 deke nalaho manamui 5.000 halak lama muse molo tatai biaya 20 sadai alayang botorok ni bawa namangani harga 5.000 do so pado takaparopuan do dana karena memang perempuan dan anak-anak tidak masuk hitungan artinya lebih dari 5.000 sebenarnya. Nah di pasahat si panganoni boy do adong muse ada sisa berapa keranjang berapa bakul 12 ya ada sisanya ya yang dalam pikiran kita tak cukup ini justru ada lebihnya ya aduh hamu mangado bisongoni amanginang molo pikiran muna ahana sinari muna dabok muna isarana awal manang akhir bulan nang tukon nalaho manggoya kahaporbuan saat tu ujung bulan alay boy do tu ya aduh hamu makilala songoni kami baru-baru macai do amang banjar nahor ya do kami hola saminggu terus mangalang intel tiba tamu do intel ai mai amalo hamo bisi indomie telur ido gajian maama ujalo mabala joti kidang do sentralisasi sen uria do pe kata boto be dang sarupa sudah inganan tikiau di kisaran ba sa sitong na molo dang arong utang sigararon boy do honon CCM cukup makan alai disi jalo niamang magajina disi ujalo ma balajo sen huria udil jalo hamili di bilut di kamar dungi neng martangi yang pe ngajolo dan jumolo tangis ilu parjolo keluar sien nalau makata honatang yang ibalan ya habis namon tinggal 5.000 nai masih bayar 5.000 dah dong alai martiti beru sude artinya martiti beru sude naneng dohonota Tuhan itu tetap sama, kita susah, senang, Tuhan itu tetap sama. Jadi unang mabiar ho aida tuh. Jadi ini nasida manakin namar gogoy kita do terpukon. Mana masa dong ditamui Yesus 5.000 halaki. Omma turpuktai. Di das Yesus ma akasisianna. Ya do hamu madas akayana komuna. Tabo tuh do madas kan? Ini mendorong tapi memotivasi. Ada orang mendorong supaya jatuh ya kan. Alai on mendorong asa maju do. Das Yesus maaka sisianna marparau pajolohon tu baribaan di paluas di patujolo. Dalam pemikiran kita mulo parjolo ro kita siat Tuhani. Olu maradang di boto ibana be ahana masa hape ibana di pudi. Tading nama Tuhan Yesus hape nang songoni. Adong dope udutna. Jadi dung saut di pamuli nakok masa sada satu dulu marhua do Tuhan Yesus martangiang adorang so di patupa ibana halongana adorang so di uduti ibana ulona tamasi tutudu hape martangiang asa boha asa jupang unang mabiar ho ido kan molo hutudu tu hamu pitore diop kamu ma ina ma edde na booming nuaingon na ikon sitpeo kota di parngoluata. Jadi martangi yang doha gogo odihita ho sahangoluan jala diturpuk ni PHD ho bar tu tanggal sadarion tu ama ima tariot tu namangido do si Paulus tu hurian adong di Rom asa ditangiak kon huriai ibana. Ini adalah permohonan jemaat mendoakan pendeta, jemaat mendoakan parhalado. Asa marhiteimat didongani hamuau dina mananya konau uju marukil ninna
Jadi ketika kita dalam penderitaan perlu berdoa. Ketika kita dengan senang hati, zona aman, tidak ada persoalan dalam keluarga, pekerjaan atau aktivitas manapun, tong do ikon martangia kita. Alai diuduti Yesus madung na martangia ngibana di dolok. Asa dung bot ari holan sahala na nama di sini na. Tai dama adong nama asa di akka sisian nai. Anggo parawinin na. Nung ngatar holang sian pasir. Nanang dohonota pardalanan ni nasida ima nanang menuju sada tinganan alai disosak galumbangi do nasida ay alodo alogoi tu nasida ninna. Jadi molo di hata Indonesia mungkin ada amanginang yang bawa Alkitab, ini dikatakan angin sakal. Jadi angin yang berhembus ketika petani atau pengemudi parau naneng tol hastu beribaan di sarana saya adong do alugo nama bahen ganggu tayong do peristiwa KM Sinar Bangun di Samosir na adong tuguna monumenna ano nang nama foto nama upi nalonong adong nama ringoti ate kejadian di Tiga Ras ya. Jadi molo taparohahon ni atar mirip songoni mana masa di nasida di parau manasida HP Roma alugu nama cegogo itulah angin sakal. Angin sakal ini adalah angin yang berhembus berlawanan dengan arah parau. Jadi isaranan yang memulusi betusan Roma alugui nalau mengebati asa mundur manang lonong ma parawi tersongoni mananaing adopan nasida ubeni ido ape tope mai ditiki martahi tahuak manuk ninna di ayat 25 molo martahi martahuak manuk pukul 3 dong along no manuk di batang paneon ulu udah ngarong dah jepi no martahuak manuk mamereng manuk na do ini namuse kan manang mamereng otoni manukido inna iraman manuhor ayam oto si oto ate jadi warga ni ayam si oto inna mamereng oto konado inna ida inna kan molo lam moto ibana lamarga inna muse dalai dangi ate dan dangi neneng dono kumar tahu manu tari jam 4 jam 5 cocok deh zaman najolo majolo tara dokonate di Gunung Tua di Pudini Jabuname olo do martahu manu jam 3 dangi alaina somal latong madungoy kita jam 4 jam 5 doi martahuak manu kate amanginang sepakat mai tadi si alai didoko dison martahi tahuak manu masih berencana masih menjelang martahuak manu molo mangyuton bahasa Indonesia kalau ada yang bawa Alkitab jelas sekali pukul 3 dikatakan di situ pukul 3 atau tobe songo dia golapna songo dia maparirna na ikon si buluson nasida alai dohono tama dung di ida Jesus nama sai di parohaum ma didapoton manasida dung didapoton mardalan Jesus ni sisik ni tawi tarsongko nasida anada kaya masa songo ni jadi adong dope kepercayaan songon tradisi nasida tarhira jam toluido molo pangotusin nasida di zaman ini adong tradisi molo adong isarana baru na yang mandokonate diri po mabegwi tari rasongonima di haporsiay nasida dope tarhira jam tolu ma mangula begwi itu ubain di dokon di ayat 26 marlangam manasida diripu bibil tado tamereng nang di boiku isini bibeli marlangam manasi dari ribu ayat 26 todi jadi todi di si huruf tageleng do roh yang mau dikatakan roh di situ bukan roh Tuhan alai pangatusian parni dari nasida begu doi maka dalam bahasa Indonesia dikatakan itu hantu babiar nasida tarsonggok manasida tahutan nasida ay song begu dotong pakilalan nasida ala dakya do pehalongangan nanida nasida mardalan Jesus di sisik ni taui pola song dia mengangguhi bima nasida sian biar ni roha nasida hado hau mengangguhi molo mengangguhi boy do on
olan dango itak niala persoalan pargoluan satabi di akan anong mabalu manang tilahaon manang hea mangadopi si taonon hamatean tadokom ma boy do mangangguhi ibadisi dan itak ni isarana ala roh mateni daong alai boy do ala nama biar tuarina neng roda kanang bedong aku nalau madelani hari-hari ido upola ikon saat tu mangangguhi para mangangguhi baik kamu jolo molo tang sama mangangguhi taruh sama dia mempuar pardopamu inna do kan dan dia tu si beda lahu bawang arsakna bakul nama pikiran do rohana alita ida ma sasitongna sada analogi manamui idaun tadi zaman wain mungkin kita tidak seperti orang ketakutan yang menghadapi angin kencang ketika kita dalam perahu. Tapi ini bisa sebagai salah satu cara berpikir kita. Hira di parau do kita mangulu di hasianganon. Dang say taboto sa di hari ikoro gugu alugu. Dang say taboto gusang hopali manang parawi binay ni akka galubang. Dan say taboto galubangi gugu ni alugui may di parnguluan sonari bisa karena krisis ekonomi, mungkin karena kurangnya uang masuk atau pendapatan di dalam rumah tangga, boy doi alani orang ketiga lapatan narison nunga badebu ibana tu na melanggar pati pabigao do unak kumangalaku tari rasongonima mabiar mau boy do susah parnguluan dang tarjalo ibana rohana sa sitong boy do napatuluhon ianakon na wala namalo terus mangalo mangiru hepeng terus dang diboto lungun apa na tuana ola nalao mangalului si panganon siap hari pe belum tentu lancar manginang ala ianakon say marjugul terus oma idia hepeng nalao manuor on aninna dang marna sidu na paupaton adong nonuaingon na flexing taboto do flexing istilahnya anak muda nonuaingon jadi ingin menunjukkan dirinya beken keren jago mengikuti zaman tapi sebenarnya zaman itu tidak cocok untuk dia jadi hirana dipaksauni di dirina mamora jala beken ikon songon halak ujung nagabe terganggu mas psikologi di mana manang hamor sionna gabe mabir ibana tahutan dang boy ibana manghuton akadongan nana asing so tu dipasiling sian akana asing yao iba dipikiran do rohana ubeni ido apapun persoalan kehidupan kita seperti angin yang kencang itu angin sakal itu molopos do rohata di Tuhan dang songon si Petrus hita dung di ida ma Yesus mardalan di sisik ni taui di dokoma julu auro tu sinna kan awan na Tuhan Yesus dilarang di mana berdelan daw rumah watongin na ayo piga may amanginang ayo duplusia teh rumah tongin na alai dong rosi Petrus tong do babiar di mana Petrus adalah salah satu murid yang dekat dengan Tuhan Yesus hati-hati untuk orang yang rajin beribadah tidak menjamin hapor siamu amanginang dotakan apa sebelum remaja di son sekolah minggu tidak menjamin. Jangan kita samakan kualitas dengan kuantitas. Saya rajin itu kuantitas jumlah kerajinan alai tari untuk kualitas belum tentu aha ibarna do dana parsikola teh mulu dana parsikola ringgasi bana mangiton aina ina guruna belum tentu umalo ibana sian akana atar mangalo teh ikan persoalan kemampuan doi kualitas doi dan nata dokon atau ngolosongon nang be parsikola dan bisi kita hanya mau membedakan kuantitas dan kualitas kerajinan kita tidak bisa menjamin kualitas iman kita jadi berjuanglah untuk menyimbangkan kerajinan dengan kualitas iman kita buktinya dia mabiar si Petrus apa ngarneng dapot mendapoton Tuhan Yesus ibana alamabia ribana Peter songon dia aneng lonong ibana di lauti ujungna dingo ibana ma naikon tutuhan dua umanga dualu gari ada dohonon nama hobar tutur buki dari dokot Tuhan
palua au ninna ya 30 mangelek ibana ya kita ditiki susah memang betul-betul hands up ninna angkat tangan Tuhan palua au rikok dosongoni karena apa? Karena ketika ada persoalan terkadang bukan karena beratnya persoalan yang membuat kita menjadi kurang percaya kepada Tuhan. Alayalan yaha aladang sudah hibul rohatan nalau tapasahat aka persoalan tapar suryat tatu Tuhan. Buktinya di dia mai. Juk do di doko parjamita kan. Rak metong nama lanyak kona kana marsaiton di ruang ICU. Kursi aduh kami Tuhan. Mana martanya metong kan. Pos rohanami melumdo yang go amatani si adona di parar hodo tangyang nami na hibul mangido tuho melumdo ibana marhiti anakmu Kristus Yesus amin holan di pintu ruang ICU do pe marhusi bibana kirane mate do beri bah torinna baru tangyang nasunguni amanginang jangan-jangan kita salah satu begitu ya masih berdoa di dalam kamar kita meminta supaya Tuhan menjungkir balikkan ekonomi yang rendah ini menjadi tinggi alai di pintu kamar dope neng makata tayo do iya nakon alang adi jauh palilik puna martang yang ngonala mangilit itu Tuhan di pintu kamar dope mabuka dope dang dabo rauba maul doba iko marutang nama au muse inna jadi ini utang yang na hanya sebatas sampingan formalitas dang tutu ibana na martangi yang tutukan manang kos rohana ubay ni ido dung di palua Yesus ibana disurdukon Yesus tangan na manakop ibana adong mahata na sumamay tuhita molo dang kos rohata di tangyang manido ho siotik apur siya siotik do manang dangadong apur siya waduh tutu hita ditiki martangi yang ate amanginang ape molo mangujungi tangi yang hari doko kam molo naing mangujungi tangi yang hari doko kam amin amin betong manguji tangi yang dangi amin dodo honokan ada lapatan ni amin pasti ya pasti ya pasti Tuhan menjawab dengan penuh keyakinan itu alai tapaturema tapaulima parsaurata tu Tuhan asa pos rohata di pardalan aningolu udo ubahen adong ede kan torope mara manaupia debataki dosu mariona posro haki sonang doa ibana donaman doania kena di kan mangideoni ale memang mangideoni agak rawat do jujur do salah ala nigok akapop rohani naso apala sarupa do ede na di buku ede nomor 3 tanya nak kini ya mangina pito nom sia te sono do mangideoni wede unjolo saoti anon ref hamuda anon ref hamupe sipe anon au di ref ale par jolo-jolo nei au jolo mangidioda tu debata do pakiri moki ditanolang nang awang-awangi di manado hapusaki totong do diramotilakaki
pos mirohamuna ngabe pos marohata di tuana teh gariada dung diida mana masai ho siotika persiawan ahama pola ganggu roham disukun dek teluk lusada los bongok mana sida tu parawi so alugui nung ngadida nasida be halongangani ayat telu tolu itap ni nasida no makalasot daw di sobahalak na di parawi maibana akanin nama tutudoho anak ni debata molo anak ni debata martudu-tudu tu Yesus mai na paluaho kita sian ragam ni hasusaan molo tarhira songon suga pe pakilala ata mangadopi hasusani molo tarhira api pe manang lubang manang tadok koma aka gabbo aro gabbo lumpur suga duri api ya nggak ada lagi bahasa yang lain dari api seperti itu kira-kira yang mau menyerang kita mana hopi ninna nakit di epistel adong martahop inna di ketemu do adong di cahamu hata martahop di epistel sarupa doi de pitu onom siai nakin torope mara mana hopi ninna ado mana hopi ado menyerbu doi menyerang kita jangan takut lagi unang mabiar tiap hari di sidungo unang mabiar koda riko do di jama diri nasadiri unang tu halak jolo alana belum tentu margogo kita songon halakan na ubora pakilalaan na alani posma rohamuna ilo nakid diturpuki unang hamu mabiar itu tahe topiki sonari baik kamu topuk jolo adoramuna madokon pos marohaku unang au mabiar nita jolo dua ya pos marohaku unang au mabiar amin martanya kita jahuma di mata manami na marhabangsa di banua gijang mau liate di pasat rohanami tuho Tuhan di ragam nanang si buluson nami di bagasan onomari los boy hami pajupang di arena papituhon arena pinarbadia abumo Tuhan mamuji ho di bagas joromon dohot manangihon barita nauli taruli tutu hami Tuhan pos rohanami dang mabiar behami ala hodo madongani hami tutudu ho anak ni debata ajari hami Tuhan asa toktong hami Tuhan lalaho pasato diri nami tuho pargugui hami di pardalan nani ulu nami molotung pesipata borak akasi adopan nami di parngoluan nami diaka amanami na pasikolau ni anakon diaka amanami na berjuang diaka holong nang dame di parumah tanggaon na asa marhasa daun diaka amanami ina nami na berjuang asa marianakon diaka amanami na berjuang na laho mangajarkon akka ianakon na mardongan atani debata patau nasida diaka keluarga na hirim rohana asa meningkat parngoluan na Tuhan say tabay maaka rezeki jala patiur akka pacarian nasida song-songoni Tuhan dihami na masihol diaka sirokap nito diaka naposo bulung naungtuk suman umurna marumah tangga patong matuna sida Tuhan asa marlas rohami garut marsada-sada jaladang mabiar kami Tuhan di pasato dosa lu na akan nahina lumut rohanami diari nabi nuhulmu ay pos rohanami uli dosa lu na pabayananmu dohot di partikianna aliri mata amanami di narapami marsaur marlas ni rohami Tuhan di lokohay paso nagugon tua kaparhaladom songoni nang dohot ruas ni uriam na pasidot makobasi di parmingguon na dohot melayani Tuhan toktong ho madongani hami jala paringgas rohanami Tuhan asa hibul mamuji ho ido pilihan dohot akka roha na madok mauliate aliri mata amanami moloboy masa akka pertanyaan di huriam las rohanami diari namangiut dia kana makunjua bui pe Tuhan toktong ukap rohana sida manjakon jala tarpasu-pasu bagas nasida suang-suangani Tuhan di ari nanang binuhul ni huriam AKBP Batang Paneon patupahon ulaun kemerdekaan marhite akalomba mamuka sianda dana sekolah minggu naboso gulung remaja songoni nang akka ama ina sayang gia Tuhan nalau manumunomu ari kemerdekaan di negara namion
Toktong kami marahasa daun patu pahoni marlas ni roha kami tutu manja koko diasa daun mardongan holong nanau mangihot parsaoran nami ali di matama nami manupak do akka ulo nading dan di pargoluan nami mariti akka nama ngula kami Tuhan boy kami pasato pilihan nami tupak persiapan resort Gunung Tua songinang di akka nama ngalehon akka pilihan na sayang ya Tuhan dilekotiur di pacarian asa guklas ni rohanami songoninang akas suasuanan songon sawit ni huriamon say anggia Tuhan marparbue naramos jala boy Tuhan rap maka sabab pon akan abinahem muhami songoninang di tonga-tonga di parumah tangga nami bi pinuji maguarmu mangasaon Kristus Yesus sesa dosa pohon nami asih maroham amin.